إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا إلى Syekh Salim ibnu Samir al-Hadrami. Syai'ul lillahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kita ulangi sedikitlah halaman 17 lah, 18 kah? Sebab-sebab dibolehkan tayamum. Faslun asbabut tayamumi salasatun faqdul ma'i wal maradu wal ihtiyaju ilaihi li'atashi hayawanin muhtaramin. Kemudian sebab-sebab yang membolehkan tayamum semalam ada 3. Yang pertama karena tidak ada air sama sekali. Nah, ini sudah kita jelaskan pada minggu pertemuan yang telah lalu, jadi kita akan jelaskan lagi. Yang kedua, sebab-sebab yang dibolehkan kita itu bertayamum, sakit yang menyebabkan dilarang memakai air. Artinya lantaran kita itu garing, banyunya ada aja, tapi lantaran kitanya nang kadakawa memakai lawan banyu tadi. Kemudian yang ketiga, sebab-sebab dibolehkan tayamum, yaitu airnya ada tetapi sedikit, namun diperlukan untuk menjaga kehausan hewan yang dihormati. Jadi banyunya ada, cuma banyunya tadi sedikitannya. Kawa digunakan sagan meminumi hewan yang dihormati. Misalnya nang kayak kucing gak hendak mati kehausan, maka kita disuruh kita bertayamum biar banyu nang sedikit tadi kita beriakan lawan kucing. Atau sapi kah kehausan, kambing kah, ya kah ayam kah atau itik, itu termasuk binatang yang dihormati ngarannya. Kemudian lagi kita baca kitabnya, yaitu ghairul muhtarami sittatun. Yang pertama tariqus sholati. Yang kedua wazani al-muhsanu. Yang ketiga wal murtadu. Yang keempat wal kafirul harbiyu. Yang kelima wal qalbul al-uquru. Yang keenam wal khinziru. Nah, jadi di dalam kitab sini ada hewan itu termasuk hewan yang kada dihormati, hewan yang kada dihargai oleh Allah Subhanahu wa taala.
Yang pertama jersidin tarik kusolati, yaitu orang yang meninggalkan sholat padahal dia mengaku orang muslim. Nah, jadi orang yang meninggalkan sembahyang itu termasuk hewan yang kada dihormati. Nah, jadi mudah-mudahan kita kada memikirkan orang lain ya, kalau nang kita pikirkan ini kita, bini kita, anak kita nang di rumah dulu. Apabila kita, anak kita, bini kita meninggalkan sembahyang, maka termasuklah kita itu termasuk hewan yang kada dihormati. Mudah-mudahan kita selalu diberi taufik dan hidayah oleh Allah Ta'ala untuk selalu dapat mengerjakan sholat 5 waktu. Karena orang yang meninggalkan sholat 5 waktu itu kada ada harganya di sisi Allah. Kada ada harganya. Kemudian lagi di dalam suatu hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, ujar Nabi, man taraka sholata amdan faqad kafiran faqad kafara jiharan. Artinya barang siapa meninggalkan sembahyang dengan sengaja, maka kafirlah ia dengan nyata. Amun menurut mazhab Imam Malik, Imam Abu Hanifah, bila orang itu meninggalkan sembahyang 5 waktu dengan sengaja, tidak ada ajar, maka bebuhan Imam Malik, Abu Hanifah itu dihukumkan sudah kafir. Jadi berat benar masalah sembahyang nih ya kalau lah. Nah, untung benar kita ini bermadzhab Imam Syafi'i. Nah, itu benar ya, untung benar. Kalau madhab yang lain kafir sudah bila meninggalkan sembahyang enggak. Nah, ini untungnya kita Imam Syafi'i. Adapun kita Imam Syafi'i ini, Syafi'i radhiyallahu taala anhu itu, masalah sembahyang ini, inya meninggalkan sembahyang itu tergantung motifnya apa dulu. Apabila inya meninggalkan sembahyang, motifnya ujar inya sembahyang itu kada wajib. Sembahyang 5 waktu itu nak ada wajib. Sembahyang Jumat itu nak ada wajib. Maka menurut Imam Syafi'i, orang itu murtad. Sebabnya menganggap kada wajib. Tetapi kalau inya meninggalkan sembahyang lantaran, kenapa jadi kada sembahyang? Lantaran koler. Nah, ya kalau ada orang kayak itu kalau, maka apabila lantaran koler itu dihukumkan berdosa besar. Nah, jadi untung kita nih Imam Syafi'i ini masih. Kalau Imam Malik, Imam Abu Hanifah bila meninggalkan sembahyang kafir sudah. Tapi kalau Imam Syafi'i tergantung motifnya apa. Apabila motifnya inya menganggap kada wajib lagi, murtad juga. Tapi apabila inya menganggap sembahyang itu masih wajib, inya cuma aku lantaran koler, maka itu berdosa besar. Bahkan dosanya itu seluruh badan. Nah, dosanya itu bukan dosa di mata, di telinga. Dosanya itu seluruh badan. Nah, jadi artinya mudah-mudahan kita bila hendak sembahyang itu berdoa, mendoakan kepada juriat kita, Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati. Ya Allah, jadikanlah ulun ini orang yang mendirikan sembahyang dan seluruh juriat ulun. Nah, munnya kada bisa di dalam hati barang sebelum ba'usolli itu nah. Jadi di hati, ya Allah, jadikanlah ulun ini orang yang mendirikan sembahyang dan seluruh juriat ulun juga.
Karena bahaya benar meninggalkan sembahyang ini. Luar biasa bahayanya. Bahkan di kitab di sini dibadahkan termasuk binatang yang kada dihormati. Nah, lah biarnya mati, biarnya kehausan tetap kada diberi minum. Nah, maka wah ini macam-macam pulang pengajian telah hati-hati benar. Ada nang betamat sembahyang ya kalau bayar jar, hakunnya Rasulullah aja sampai hendak meninggal dunia tetap sembahyang sidin. Imbah itu pulang wah ini ujar siapa guru Sya'aduddin tuh. Rasanya adulun mendengar tuh sidin berceramah. Imam Langgar Auraudah sekumpul ya kalau Imam Guru Sya'aduddin kalau tah jadi sidin ini ada pulang pelajaran bemaulitan aja. Bemaulitan di sini sembahyang Jumat kada ada juga. Nah, jadi macam-macam dah ini. Ya kalau jadi lucu juga gitu. Bemaulitan tapi kada sembahyang Jumat aneh juga. Nah, ya mudah-mudahan kita lah terbuka hati tuh. Nah, jadi makanya Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati. Kita ini kada kawa juga sombong-sombong ya kalau Rabbi ja'alni, ya Allah jadikanlah ulun ini orang yang mendirikan sembahyang. Artinya karena taufik hidayah Allah juga kita mau sembahyang ini nah. Atas pertolongannya juga kita mau sembahyang. Jika kada Allah tuh nang meringankan hati kita kada hakun juga kita sembahyang. Tapi kita jangan kita aja wa min dzurriyyatihi dan seluruh juriat kita juga. Mudah-mudahanlah kita dan seluruh juriat-juriat kita seberataan dipeliharakan oleh Allah Ta'ala daripada menjaga sembahyang 5 waktu. Amin ya Rabbal Alamin. Kemudian lagi di dalam satu hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, ujar Nabi, awalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah min amalihi salatuhu fa in salahat faqad aflaha wa anjaha wa in naqasat faqad khaba wa khasara. Artinya mula-mula diperiksakan akan amal-amal si hamba di hari kiamat itulah sembahyang. Maka jika sembahyangnya itu sempurna, maka telah beruntunglah ia dengan keterimaan lain amal-amalnya. Nah, jadi bila sembahyang kita itu sempurna, amal yang lain pun diterima juga. Dan jika sembahyang itu kurang, maka rugilah ia, maka dan sia-sialah lain-lain amalnya. Nah, jadi amal yang lain tidak diterima juga. Nah, sebab sembahyang ini adalah pimpinan amal. Pimpinan amal. Apabila sembahyang kita diterima, maka amal yang lain diterima juga, ya kah? Nah, maka dari itu kita disuruh belajar nang kayak apa cara sembahyang nang bujur, kayaknya ada rukunnya ya kalau belajar syarat wajibnya, syarat sahnya, belajar lagi nang membatalkan sembahyang, kayaknya ada kayaknya kita bicarakan tuh. Jadi kada sembarangan kita sembahyangannya kada umpat-umpat orang aja tuh. Kada umpatan. Ya nang ada kisah tuh lah, tapi jangan dicari pembakal kisahnya nih. Kisah aja bang. Anu minantu loh, mintuha. Minantu ini tacut. Nang mintuha tacut juga. Cuma bagus saja bang ya kalau. Jadi kisah pura-pura penyembahyang berdua nih. Imbah kawin bang ya kalau. Sampai waktu maghrib nih. Jadi ujar nang minantu, padahal nang minantu ini kada bisa sembahyang aja seumuran. Kayak pabah aja sembahyangan kah kita aja. Nang mintuhan ini supan jo ya kalau. Padahal seorang tacut juga kada bisa juga semang sembahyang juga. Ayo kita sembahyangan aja berjamaah kisahnya nih. Pian bahaya jadi imam aja. Oh kada aku aja Tuhan sudah batukan nah lama dah ikam minanto. Oh lalu kalau kau beindah ya lagi nang minanto nih sembahyang maghrib.
Allahu Akbar. Imbah sembahyang akan sembahyang maghrib itu 3 rakaat ya. Ini selawe rakaat dah kada bakal tuntungan juga lagi. Kurang kali bisa sembahyang ya Pak 25 rakaat dah kayak. Jadi nang mina apa mintu habin ini maulah kopi telinting asal awas bener mah hadangi abahnya aja apabila tuntung sembahyang nih jadi jangan minantu jadi imam salawe rakaat asa sakit juga pinggang dah 25 rakaat sudah jadi bocah ya ke belakang nang mintuhan kayak babah aja sadang aja sudah aja jadi ujian nang mintuha sadang aja sudah aja jadi kada bahasa salaman lagi langsung aja mengopi itu lantaran bungul ngarannya kada bahasa salaman lagi orang ngaran sembahyang itu dimulai dengan takbir diakhiri dengan salam. Kemudian lagi yang kedua ini bedah abang ulun ini merep dingin biarnya nah hendak parai sayang 2 hari dah merep dingin. Yang kedua yang termasuk binatang yang tidak dihormati yaitu orang yang berzinah al-muhsan yaitu orang yang pernah jima dengan halal karena melalui pernikahan lalu berzina. Artinya orang ini pernah kawin, sudah berumah tangga, rupanya selingkuh kah? Lalu bejinah ini tadi lawan bebinian lain atau jakanya bebinian bejinah dengan lalakian yang lain maka orang nang bejinah biisi laki orang nang bejinah sudah biisi bini itu dinamakan binatang nang kada dihormati juga walaupun inya mati kehausan tetap boleh kita kada meminumi mun kita purun lah boleh toh. Maka hukumannya itu dirajam ya kalau sampai mati. Nah itu nang kedua lah. Mudah-mudahan tapi nang nyaman tuh lawan bini nang sah juga ya kalau pembakal lah. Lawan bini nang sah nih aman kita. Menang kayak orang di hotel-hotel itu kada tenang juga menggawi takutan kalau pina razia lah ya kalau. Ada nang buka kada sing salawaran lagi bilanya razia. Nah, jadi nyaman lawan istri nang halal juga nang sah juga. Nih, hendak tulak ke padang nang nangin tu apa? Ke padang nang kada bagus nih bebinian nang kada baik. Takutan di situ kalau pina tetamu kekawanan kah ya kalau tetamu orang kampung. Juga kesini juga aja. Apa pikan di sini udah jadi RT di sini sudah jam jadi RT jadi kada nyaman juga jadi nyaman nang soh juga ya kalau nyaman nang binilan soh juga kita daripada manggawi nang bebinian nang diharamakan oleh Allah Ta'ala nya orang nang salah ini pian ada-ada aja orang tuh lah polisi ini padahal kada menangkap inya kada ulun ini bisa bertamu duduk lon orang behigaan imbah itu polisi ini lalu sekalinya orang dihiga itu dibuka polisi ini melihat buka sasahnya dapatnya sekalinya boronan padahal aja polisi kada ada niat hendak menangkap inya ini tapi nangan orang bersalah pasti ada merasa kada nyaman. Nah itu tah minum teh lah ulahan namang yanto nah bismillahirrahmanirrahim. Iya manis nih ya kalau kayak orangnya juga. Kemudian yang ketiga, mudah-mudahan kita terhindarlah nang anak macam ini nah. Termasuk binatang nang kada dihormati lagi yaitu orang nang murtad. Nah, orang nang murtad jadi boleh aja kita kada minumi biar dia mati kehausan. Al-Quran kada dihampasnya
Quran dihampasnya murtad tak? Atau di dalam kitab Sulamul Taufik asyakku fillah, ragu-ragu adanya Allah. Allah ini adakah? Kadada, bisa kadada lah jana. Murtad tuh hati-hati. Makanya kita belajar sifat 20, belajar sifat 20 insyaallah kayaknya ya kalau. Maka buktinya adanya Allah semalam di dalam kitab Fikratun Mufidah itu apa? Bukti adanya Allah, adanya alam, adanya perubahan alam, adanya perubahan alam semesta ini adanya Allah. Ini tadi nama alam adab berubah jadi tarang, bukti adanya Allah. Malam tadi bintang nang bulan nang ada, mbah siang matahari pulang nang timbul. Nah sudah tamat dah kitabnya itu, harus kisahkan lagi kita. Kisahnya aja bang. Nah kemudian lagi yang keempat termasuk binatang yang tidak dihormati, yaitu orang kafir musuh. Nah atau dinamakan wal kafiru al harbiyu, yaitu kafir musuh. Arti kafir musuh ini orang kafir yang memusuhi orang Islam. Nah itu biar inya mati kehausan PRT, jangan diminumi juga. Soalnya inya mengganggu orang Islam. Kecuali orang kafir zimmi, nah itu tetap dihormati. Kita misalnya bertetangga lah orang kafir, inya baik aja, inya kadada memusuhi lawan orang Islam, itu boleh kita memberi makan lawan inya, memberi minum lawan inya. Kada boleh kita mengganggu ketenangan inya, walaupun inya orang kafir tapi kafir zimmi ngarannya. Nah, orang kafir zimmi itu disuruh kita menghormati walaupun tetangga kita. Boleh aja kita juga memberi makaninya, meminuminya, bila inya minta tolong kita tolongi. Nah, tapi kalau kafir nang memusuhi orang Islam, nah itu kada boleh kita. Walaupun nya mati kehausan kada boleh diminumi. Paham jauh ini kalau sedikit kisahkan lagi ya kalau nang kafir harbi dah, nang bilang hantu berait. Nah, kemudian lagi yang kelima termasuk binatang yang kada dihormati, yaitu wal kalbul uquru, anjing nang buas atau anjing nang nakal. Bilang kada-kada kawas sedikit diigutnya orang nakal benar, buas benar anjingnya. Nah maka anjing nang buas, anjing nang nakal tadi walaupun inya kehausan boleh kita kada meminumi. Cuma orang Islam bolehlah aja mengingu anjing. Nah, boleh aja hukumnya. Tetapi untuk jaga kebun misalnya boleh aja orang Islam. Atau bingung anjing orang Islam menjaga ternak boleh aja. Atau orang Islam memelihara anjing untuk menjaga apa itu kebun, ternak atau apa yang semacamnya tuh nah. Berburu ya kalau nah boleh aja juga. Tetapi untuk masuk ke dalam rumah, nah itu janganlah orang Islam, sebab liur anjing itu najis moga lazah. Atau tangan kita basah terjapai anjing najis moga lazah juga ngarannya. Atau anjingnya nang basah kita terjapainya, nah itu kada boleh juga. Nah jadi menurut orang Islam jangan sampai mengingu anjing di dalam rumah harus sakit. Apalagi mazhab kita Imam Syafi'i ya kalau tak keras sedikit hukumnya. Nah anjing itu termasuk najis mughalazah ngarannya. Tapi kalau untuk inya jaga kebun, jaga ternak, atau untuk tadi apa? Nah, berburu kah? Nah itu boleh aja. Cuma bakas igutan buruannya tuh kada boleh dimakan juga tuh. Bakas buruannya tuh nah. Nah, kemudian lagi yang terakhir termasuk binatang yang tidak dihormati yaitu babi. Nah, babi
termasuk binatang nang kada dihormati juga. Walaupun inya kehausan boleh kita kada meminuminya, boleh aja kita pakai bajunya sagan baudu. Kemudian minggu yang akan datang insya Allah yaitu kita membicarakan tentang syarat-syarat tayamum pulang insya Allah. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ahli baitil kiram khususan ila Syekh Salim Ibnu Samir Al-Hadrami wa syekhina ayahanda Kiai Haji ayahanda pengasuh pondok pesantren Nurul Jannah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka tawbah wal maghfirah wa tawfiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah fi khairin wa lutfin wa afiyah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.